rhaglen gan Lywodraeth Cymru yw Dechrau'n Deg. Ei nod yw eich helpu i sicrhau dechrau gorau posibl i'ch plentyn. Mae Dechrau'n Deg yn canolbwyntio ar 4 maes allweddol. Byddwch chi a'ch teulu yn gallu elwa ar y rhain o'r cyfnod cyn geni hyd penblwydd eich plentyn yn 4 oed. Y meysydd yw darpariaeth ddwys gan ymwelwyr iechyd, awgrymiadau, cynghorion a chymorth ynghylch rhianta, help gyda datblygiad iaith, a gofal plant rhan amser am ddim pan fydd eich plentyn yn 2 oed. Chi a'ch teulu yw'r bobl bwysicaf ym mywyd eich plentyn. Y misoedd cyntaf ar ôl cael babi yw cyfnodau mwyaf cyffrous, gwerthfawr, blinedig a heriol eich bywyd. Bydd eich tîm Dechrau'n Deg yno i'ch cefnogi, bob cam o'r ffordd. Bydd eich tîm Dechrau'n Deg yn eich helpu i baratoi cyn i chi gael eich babi. Gallant ddod i'ch tŷ neu gallwch fynd i ddosbarthiadau cyn geni lleol. Bydd y dosbarthiadau hyn yn rhoi cyngor i chi ar eni plentyn, newid cywynnau a rhoi bath i'ch babi, a chewch gyngor hefyd ar bwysigrwydd siarad a chanu i'ch babi, cyn iddo cael ei eni hyd yn oed. Gall eich babi heb ei eni glywed popeth yr ydych yn ei ddweud, a bydd wrth ei fodd yn clywed eich llais. Ar ôl eich babi gael ei eni, bydd eich ymwelydd iechyd yn dod i'ch gweld. Am bod ni fo catchment mor fach, yda ni'n medru gweld y teuluoedd lot amlach. Wedyn, am bod ni mor aml yn y tŷ, fydd ni bigo i fyny os mae yna broblemau lot cynt. A y mwyaf buan, da chi'n mynd i pigo ar y problemau, mae'r outcome yn lot gwell i'r plentyn yna yn y dyfodol. Siaradwch a'ch ymwelydd iechyd a dywedwch pa gefnogaeth, cymorth a chyngor y hoffech ei gael. Bydd eich ymwelydd iechyd yn trafod manteision bwydo ar y fron a sut i gadw eich cartref yn ddiogel. Bydd eich ymwelydd iechyd yn eich cyflwyno i aelodau eraill o'r tîm Dechrau'n Deg, gan gynnwys gweithwyr chwarae, gweithwyr cymorth iaith a gweithwyr rhianta. Byddant yn sôn am y gwahanol grwpiau, dosbarthiadau a chyrsiau yn eich ardal chi. Gall y rhain amrywio o dyluno babanod, sesiynau chwarae bler, sesiynau iaith a chwarae, a choginio gyda phlentyn. Mae sesiynau sy'n rhoi cyngor i chi ar ddelio â materon bob dydd hefyd ar gael. Dyma gyfle gwych i chi gyfarfod â rhieni eraill a chyfle i'ch plentyn wneud ffrindiau newydd. O dechrau dwi wedi bod yn cael support gyntaf efo Ria, merch fi, mae hi'n 3 oed. Oedd hi traffath efo speech hi, ddim yn clywed, ddim yn bita, ddim yn cysgu. So dwi wedi cael few operations yn hospital o pethau. A mae'r support wedi bod yna gyda nhw ers dechrau So, speech therapy, gad dod i cresh iddi gael, socialise efo plant eraill. A wedyn, gyda fi hogyn bach wan, diolch yn dda chwaith, so mae'r support di spredio efo fo. Fe maen nhw'n dod adra hefyd i supportio fi. So maen nhw'n kind of fatha one-to-one basis efo fi, a maen nhw'n rhaid yr amser. Dwi'n ei cyrsiau gwahanol a bethau. Coginio, cadw count, credible years, lot o cyrsiau. So mae'r benefits dim just i plant fi, bet i fi hefyd. Bydd canu, siarad a chwarae gyda'ch plentyn yn rhoi dechrau gwych iddo, a bydd yn ei baratoi ar gyfer ei feithrinfa. Trwy rhaglen Dechrau'n Deg, cewch chi a'ch plentyn fwynhau canu, darllen a sesiynau eraill yn ymwneud ag iaith gynnar. Bydd eich plentyn yn cael set ychwanegol o lyfrau a chrayonau. Gallwch fwynhau edrych ar y lluniau, siarad am y hyn a welwch o'ch cwmpas, a mwynhau gwylio eich plentyn yn sgriblo ei lun gyntaf wrth ganu ei hoff ganeuon. Mae mor bwysig i gallu defnyddio iaith a i magu sgiliau iaith, byddwch chi'n gallu resymu gyda'ch plant. Dyna pam i ni'n rhoi gymaint o bwysles ar magu sgiliau iaith cynnar. Bydd eich ymwelydd iechyd yn cadw golwg ar datblygiad lleferydd ac iaith eich plentyn. Os bydd unrhyw bryderon, byddant yn trafod y cymorth sydd ar gael. Cofiwch siarad a'ch ymwelydd iechyd neu aelod o'r tîm Dechrau'n Deg os oes gennych unrhyw bryderon. Bydd modd i'ch plentyn dderbyn gofal plant rhan amser am ddim drwy Dechrau'n Deg o'r tymor yn dilyn ei ail ben-blwydd. Gallwch drafod y cyfleusterau gofal plant yn eich ardal gyda'r ymwelydd iechyd. Bydd cyfle i chi ymweld â'r cyfleuster, cyfarfod â'r staff a fydd yn gofalu am eich plentyn, a gwylio eich plentyn yn cael sbryd i ri wrth dyfu a datblygu. Dwi'n meddwl os fysa'r feithrinfa yma ddim yma,
fysa'r plant yn colli allan. Da ni'n gweld lot fawr o plant wedi cael sesiynau 12 awr hanner am ddim, a hefyd plant yn cael yr ymyrraeth gynnar cyn nhw droi 2 oed os mae'r ymwelwyr iechyd wedi gweld bod nhw anna'n fwy o datblygu gyda sgiliau cerdded, bwydo. Wedyn erbyn maen nhw yn cyrraedd yr 2 oed, maen nhw wedi cael yr hwb extra. Dwi'n gweld mae hynna yn gwahaniaeth mawr pan maen nhw wedyn yn mynd trosglwyddo i'r ysgol. Mae'r ysgol, da ni'n cael feedback yn ôl gyda nhw bod nhw'n gweld pwy plant Dechrau'n Deg achos bod nhw'n gallu eistedd lawr amser cofrestru, amser brifbyd, a maen nhw hefyd yn gweld yr gwahaniaeth o be mae Dechrau'n Deg wedi gallu gwneud. Bydd gennych chi ychydig o amser rhydd tra bwlch plentyn yn y feithrinfa. Mae rhai rhieni Dechrau'n Deg wedi dilyn cyrsiau hyfforddi ac eraill wedi cael swyddi rhan amser. Mae eraill yn manteisio ar yr amser i gyfarfod â'i ffrindiau, a'u teulu ac i wneud bach o waith tŷ. Bydd bynnag a wnewch, byddwch yn gwybod bod eich plentyn yn cael amser gwych wrth wneud ffrindiau newydd a dysgu sgiliau newydd a fydd yn ei baratoi ar gyfer yr ysgol. Pawb yn dawel, gwrando nawr, pawb yn dawel, eistedd lawr, Mae'ch plentyn chi yn haeddu cael Dechrau'n Deg. I gael rhagor o wybodaeth, defnyddiwch y manylion cyswllt ar y sgrin.